Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi ashabihi ajma'in. Faqala Syekhul Mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Qala wa yurwa an Maslamata bin Abdul Maliki annahu dakhala ala Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu inda mautih. Wa yurwa lan diriwayatake. Ini masih dalam tema Dhammul mal wa karahatu hubbi, tercelanya harta dan tercelanya mencintai harta. Ini sampai pada athar atau riwayat para sahabat dan ulama salaf. Imam Ghazali selalu menggunakan dalil dari Quran, hadis dan athar. Nah, kita sampai di athar ini. Wa yurwalan diriwayatake an Maslamah bin Abdul Malik saking Sultan Maslamah bin Abdul Malik. Bukan sultan, ini gubernur lah. Jenenge Maslamah. Jadi Maslamah jenenge wong lanang, dudu wong wedok. Apa annahu satemene Maslamah dakhala iku mlebu sapa Maslamah mlebu ala nemoni maksudnya ana Umar bin Abdul Aziz ing atase Khalifah Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala inda mautihi ing dalem nalika arep matine Umar. Faqala nuli ngucap sapa Maslamah ya Amirul Mukminin, pimpinane kaum wong kang padha mukmin, sunat tawis nglakoni sapa panjenengan sonian ing siji penggawean lam yasna kang durung tau nglakoni hu ing sonian ahadun sapa wong suwiji qoblaka ing dalem sedurunge jenengan. Rupane tarokta ngejarake ninggal utawa ngejarake jenengan waladaka ing anak panjenengan. Laisa hale ora ana iku lahum kedue walad dirhamun apa dirham wala dinarun lan ora dinar. Wa kana lan ana iku lahu kedue Umar bin Abdul Aziz apa salatata asyara apa wong 13 minal waladi kang saking anak. Faqala nuli jawab sapa Umar ak itu nglungguhna sira kabeh ing ingsun dudukanlah aku karena sakit faak adu mongko padha nglinggihake sapa si kaum hu ing Umar. Faqala nuli mundika sapa Umar amma kauluka anapun utawi ucapan sira he Maslamah lam ada rupane ora ninggal ingsun lahum krana walad dinaron ing dinar duit emas wala dirhaman lan ora ing dirham duit perak. Fa ini mongko sak temene ingsun iku sak temene ingsun iku lam amna ora nyegah sapa ingsun hum ing walad haqqan ing hak lahum kang kedue walad walam ukti lan ora paring sapa ingsun ora aweh ingsun hum ing walad hakon ing hak liwirihim kang kedue walad kedue liyane walad. Wa inna ma waladi yang ing pestine utawi anak ingsun iku wahadura julaini salah sijine wong larang loro imamutiun ana kalane wong kang taat billahi maring Allah ya fallahu mangka utawi Gusti Allah kafihi iku zat kang nyukupi iku wong kang nyukupi waladi
wallahu ta'ala Gusti Allah ya tawalla iku nguasani sapa Allah solihina ing wong kang padha saleh kabeh wa imma asin ana kalane wong kang durhaka lillahi marang Gusti Allah fala ubali mongko ora peduli sapa ingsun alama ing atase perkara wako akan terjadi apa ma waruwiyalan diriwayatake apa anna Muhammad bin Ka'bin al-Quradi iku asoba merkoleh utawa mendapatkan sapa Muhammad bin Ka'ab malan ing sijine bondo kathiran ingkang akeh Fakila nuli diucapake diberi komentar lahu marang Muhammad bin Ka'ab lawid dakhorta mbok yao nyimpen panjenengan ing mal liwaladika krono anak panjenengan mimbat tiga ing dalam badane matine jenengan kala jawab sapa si Muhammad bin Ka'ab la ora iddakhortu walakin tetapi ne ingsun adakhiru iku bakal nyimpen sapa ingsun ing mal linafsi krana awak ingsun dhewe inda rabbi ing dalam sandinge pangeran ingsun wadakhara lan wis nyimpenake sapa rabbi pangeran ingsun liwalati krana anak ingsun wayurwalan diriwayatake maneh riwayat ketiga apa anaro julan sak temene wong lanang siji kala iku matur sapa rajulan li abi abdirrabbihi maring Imam Abi Abdirrabbih oleh matur ya akhi ye dulur ingsun la tadhab aja mati sira la tadhab aja budal mati sira jangan sampai mati bisarin kelawan gawa kealanan watabruka sertane wawune wamu ma'iyah berarti nasibatun watabruka sertane ngejarake sinten jenengan auladaka ing anak-anak panjenengan bi khairin kelawan kebagusan fa akhraja nuli ngetokake sapa Abu Abdirrabbih memalihi saking bondone Abu Abdi mi'ata alfi dinar ing 100.000 dirham Pakola lan ngendika sapa Yahya ibnu Mu'adzib musibatan iku utawi jenise musibah loro lam yasma iku ora tau krungu sapa al awwaluna wong padha awal kabeh wal akhiruna lan kang padha akhir kabeh bimislihi ma kelawan sepadane musibatane lil abdi marang kawula fi malihi ing dalem bondone abdi inda mautihi ing dalem nalika matine abdi kila diucapake wa ma iku apa huma utawi musibatane kala jawab sapa Yahya bin Mu'ad yukhadu di jupuk minhu saka abet kulluhu apa kabeh bondone abet wa yus'alullah ditakoni anhu saking abet apa kul ditakonake anhu saking abet apa kulluhu kabeh malah wes kita masih membahas tema tentang Dhammul mali, tercelanya harta dan tercelanya mencintai harta berdasarkan dalil-dalil naqli, dalil-dalil riwayat ayat Quran sudah, hadis sudah, sekarang athar beberapa asar sudah dibahas terdahulu, sekarang di bagian yang akhir asar atau pernyataan atau riwayat para sahabat ulama salaf. Dari Maslamah bin Abdul Malik, ini panglima atau pejabat
ke khalifahnya Umar bin Abdul Aziz. Masuk menemui Umar bin Abdul Aziz khalifah. Umar bin Abdul Aziz itu khalifah Bani Umayyah yang adil. Ora kaya dulur-dulure. Sampai disebut sebagai Umar jilid 2. Umar jilid 1 Umar bin Khattab, Umar jilid 2 Umar bin Abdul Aziz, jilid 3 Umar Faruq. Nah, ketika itu sudah sakit menjelang wafat. Oleh si Maslamah bilang begini, wahai Amirul Mukminin, tampaknya jenengan ini tidak lumrah melakukan hal yang tidak pernah dilakukan oleh para khalifah, bahkan manusia secara umum sebelum jenengan. Lagi jenengan tok ini yang melakukannya. Apa? Lah niku jenengan membiarkan anak-anak jenengan tidak jenengan tinggali dinar dan dirham, tidak jenengan warisi dinar dan dirham, padahal jenengan orang khalifah. Saat itu anaknya Umar bin Abdul Aziz ada 13. Apa jawaban si Umar? Karena sedang sakit, itu nih dudukkan saya, minta didudukkan karena tadi rebahan. Setelah didudukkan, dengan tegas dia bicara. Jadi posisi minta didudukkan supaya dia menunjukkan ketegaran apa yang mau dia sampaikan. Ada bahasa tubuh. Bahasa tubuhnya mendukung apa yang mau dia sampaikan, tegas. Ono kinesik namanya, ilmu bahasa tubuh itu. Kata dia, tadi kamu bilang apa? Wahai Maslamah, kamu bilang aku tidak mewariskan dinar dan dirham kepada anak-anakku. Maka jawaban saya begini, saya itu tidak menghalangi hak mereka. Kalau memang hak mereka akan tiba jatuh kepada mereka. Dan saya tidak akan memberikan yang bukan haknya kepada mereka. Jadi aku gak ngalang-alangi yo golek dhewe wong hake. Lah sing aku tak kekno, lah engko nek ora gak dhek kok tak kekno, dak malah mencelakakan anak-anakku. Anakku itu anak-anakku kemungkinan dari 2 orang. Nek gak A mesti B. Nah, kemungkinan pertama anak-anakku itu mutiun lillah, orang yang patuh pada Allah. Lah orang yang patuh pada Allah, lah apa tak khawatirkan mesti dicukupi Gusti Allah. Wong patuh pada Allah, ya toh? Wis tak pinterno, wis patuh pada Allah. Ya Allah sing nanggung, wis pinter. Mosok Gusti Allah ora melas marang wong taat. Kemungkinan aku lah kok repot-repot wong wis dicukupi Allah. Kemungkinan kedua, anakku itu orang yang durhaka pada Allah. Lah kok tak tinggali warisan wong durhaka kok. Nah, akhirnya serba salah kabeh. Jadi ngapain saya tinggali kalau dia ternyata orang baik, orang patuh. Orang patuh ya dicukupi Gusti Allah. Jadi tinggali orang maksiat, lah maksiat kok tak dukung malah tak sangoni. Aneh khalifah kok ngene. Makanya jadi sebetulnya kisah-kisah para inspiratif para khalifah ini kudu banyak dikampanyekan. Pejabat-pejabat ngene ben ora karo. Ngene iki mbok kutip siji ngono wis dadi kirimno, dijabrino pejabat-pejabat. Riwayat lain, Muhammad bin Ka'ab Al-Quradi suatu saat mendapatkan harta yang banyak. Mbuh bisnis apa, mbuh onlinean apa kok no onlinean zaman semono. Dapat kekayaan, keuntungan yang banyak. Maka orang terus kemudian menyarankan hendaknya jenengan ini kekayaan jenengan simpan
investasikan demi anak putu cucu jenengan sepeninggal jenengan, jadi properti peninggalan jenengan. Apa jawabnya? Ndak, ngapain saya simpan untuk nanti sepeninggal saya untuk anak-anak saya. Iki krungu Jawa diamuk tenan iki. Saya itu akan saya maksimalkan sebagai amal saya. Jadi harta banyak yang saya peroleh akan saya simpan untuk diri saya sendiri ketika saya ketemu Tuhan nanti. Lah anak jenengan, lu ora kuwatir, anak saya sudah dicadangkan oleh Tuhan sendiri. Waddakhara rabbi liwalati. Saya ini sudah rezeki saya harta banyak sudah ditakdirkan Allah, dijatah oleh Allah. Lah anak saya itu nanti ya dijatah oleh Allah. Ya ini untuk kebaikan saya. Ya anak saya sudah nanti dijatah oleh Allah, mungkin lebih banyak dia daripada saya. Paham? Nekat tenan iki. Yang ketiga, berikutnya, yurwa anak, ada seorang laki-laki berkata kepada Imam Abi Abdi Rabbih, namanya aneh, Abi Abdi Rabbih, berarti anaknya Abdi Rabbih. Abdi Rabbih, hinya itu kemana ini? Begini, ini pada ulama ulama menegur ulama. Begini Pak ya akhi wahai saudaraku, maka panggilannya ya akhi ulama. Jenengan ini kalah sesama sufi, jadi menasihatinya begini. La tadhab bisyarrin batadruka aulada bi khairin. Jenengan ini jangan mati dulu dengan membawa keburukan. Di saat yang sama jenengan membiarkan anak-anak jenengan punya kebaikan. Jenengan mati tidak punya kebaikan, justru yang punya kebaikan malah anak-anaknya jenengan. Begitu ditegur segitu, langsung menginfakkan hartanya 100.000 dirham. La tadhab bisyarrin batadruka auladaka bi khairin. Jenengan ampun mati nek gak duwe sangu saka infak sedekah lho. Engko malah sing infak sedekah anak jenengan. Iya re, wis tak infak sedekah aku. Berikutnya Yahya bin Mu'ad mengatakan ada dua musibah yang tidak ada sejak dulu sampai sekarang, itu tidak menimpa seseorang musibah yang sefatal ini. Jadi tidak ada musibah yang sefatal ini sejak dulu sampai sekarang. Apa itu? Yu'khadhu minhu kulluhu wa yus'alu anhu kulluhu. Orang punya harta terus mati, hartanya diambil orang lain, meskipun ahli waris, keluarga atau rebutan. Di saat yang sama dia mati, mempertanggungjawabkan hartanya itu. Hartanya dienggo kroyokan, dhewe dimintai pertanggungjawaban. Itu musibah tani. Musibah pertama hartanya dipakai rebutan, musibah kedua dimintai tanggung jawab, musibah tani. Qala bayanu madkhil mali wal jam'i bainahu wa bainadz dzammi. Bayanu madkhil mali utawi iki iku keterangan muji bondo, memuji harta, wal jam'i lan gabungake utawa mengkompromikan bainahu ing antarane madkhil mali wa bainadz dzammi lan ing dalem antarane modo utawa mencela harta. Pada bab ini kita membahas harta itu ada yang terpuji dan ada yang tercela. Lah yang tadi dalil-dalil yang kita sebutkan tadi itu masih konotasinya masih tercelanya saja. Sekarang ditafsil, dirinci lebih tegas lagi. Ada harta yang tercela dan ada harta yang terpuji.
Iklan ngertiya sapa sira ing anallaha sak temene Gusti Allah taala qad sama iku temen wis ngarani wis memberi nama sapa Allah al mala ing bondo diarani khairon ing jeneng khair berarti kebaikan fima wahia ing dalam pira-pira panggonan min kitabihi kang saking kitabe Allah al-azizi kang mulya. Faqala mangko ngendika sapa Allah jalla wa azza intaroka khaironil intaroka khaira. Oh piye? Intaroka lamun ninggalake sapa mayit khairon ing bondo. Ya ora apa-apa wong iki hanya dikutip dari sisi maknanya saja, tidak kandungan ayatnya. Kowe rapal rapopo. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu iki intaroka khaironil wasiyatu lil walidaini wal aqrabin. Jadi ayat ini itu menerangkan dulu itu wasiat itu wajib hukumnya sebelum dinasah dengan ayatul miras, ayat menerangkan waris. Kutiba alaikum idza hadara ahdakumul mautu intaroka khaironil wasiyatu. Diwajibkan atas kalian jika akan mati untuk jika punya harta untuk berwasiat. Lil walidaini wal aqrabin gitu. Tapi ini banyak yang menyatakan ini dinasah oleh ayatul miras, ayat yang menerangkan pembagian waris. Terus wasiat berubah dari wajib menjadi sunnah saja. Al-ayatan terus masapa sira ing waqala lan ngendika sapa Rasulullah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nikmal malu nikma iku sak bagus-baguse apa bondo sak bagus-baguse apa perkara al-malu utawi bondo as-solihu kang bagus fi lirrajuli kedue wong lanang as-solihi kang bagus wa kullu ma utawi saben perkara jaa kang teka apa ma fi thawabi sedekah ing dalam nerangake ganjarane sedekah wal haji lan ganjarane haji iku fahuwa mongko utawi kullu ma iku sanaun ngelem memuji alal mali ngatasi bondo idla yumkinu krana ora mungkin al-wusulu apa tumeka ilaihi maring sedekah lan haji illa bihi kejaba kelawan mal faqala lan ngendika sapa Allah taala wa yastakhrija kanzama rahmatan mir rabbik wa yastakhrija lan ngetokake amrih ngetokake sapa gulamani dua anak laki-laki kanzahuma ing kesuan kanzahuma ing simpenane gudang simpenane ulamani rahmatan krana kawelasan mirabika saking pangeran sira. Nanti saja ini kutipan ayat pendek-pendek itu padahal konteksnya panjang. Qala wa qala lan ngendika sapa Allah mumtannan hale mumtannan ala ibadihi hale paring anugrah ala ibadihi ngatasi para kawulane Allah wa yundid lan paring sapa Allah kum ing sira kabeh bi amwalin kelawan bondo-bondo wa banina lan anak-anak wa yaj'al lan dadekake sapa Allah lakum krana sira kabeh jannatin ing pira-pira kebunan wa yaj'al lan dadekake sapa Allah lakum krana sira kabeh anharon ing pira-pira kali sungai wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kadal fakru an yakuna kufran kada parek meh hampir saja al fakru apa kefikiran an yakuna iku yata ana apa fakru kufran iku malih kekafiran
wa huwa utawi hadis dawuh Nabi kadal fakru sanaun iku ngelem utawa muji alal mali ngatasé bondo wala taqifulan ora bisa weruh sira ora bisa weruh ora ngerti sira ala wajil jam'i ing ngatasé dalane gabungake ing ngatasé carane mengkompromikan ba'da dzami ing dalem badane nyela nyacap wal madhilan ngelem illa bi an ta'rifa kejaba kelawan yen to ngerti sapa sira hikmatal mali ing hikmah bondo ba maksudahu lan maksude mal wa afatihi lan bahaya-bahayane mal wa ilahu lan pira-pira gangguane mal hatta yang kasifah hingga dadi kebuka hingga yen to dadi terbuka laka marang sira apa annahu sak temene mal iku khairun bagus min wajin saking arah siji wa syarrun tur ala min wajin saking arah liyane wa annahu lan sak temene mal iku mahmudun dipuji min haitsu huwa saking arah utawi mal khairun iku bagus wa madmumum lan dicela min haitsu huwa saking arah utawi mal syarrun iku ala fa innahu mongko sak temene mal laisa ora napa mal bi khairin iku bagus mahdin kang murni wala huwa lan ora utawi mal syarrun iku ala mahdun tur murni bal huwa balik utawi mal iku sababun dadi sebab lil amrayni maring perkara loro jami'an halis kabehane sekaligus dua-duanya wa mautai perkara hada kang utawi iki iki laisa bi khairin mahdin wala syarrun mahdun wasfuhu wa ma hadakam utawi iki khairun mahdin iku wasfuhu iku dadi sifat ma hada kang utawi iki iku wasfuhu dadi sifate ma fayudahu mangko iku dipuji apa ma la mahala tahale mesti tarotan ing dalam siji ambalan wa yudamu lan dicela diwada pema ukhra ing dalam ambalan liyane walakinil baswiru tetapi nek utawi wong kang waspada kang bisa ningali nganggo ati al mumayyizu tur kang cerdas kang pinter bisa milah-milih yutriku iku bisa ngerti sapa basir ngerti annal mahmuda ing sak temene kang dipuji minhu saking mal ghairul madmumi iku dudu kang dicela diwaca wa bayanuhu utawi penjelasane al mahmudu minhu ghairul madmum iku bil istindati ku kelawan ngalap kelawan metik mimma saking perkara zakarna kang wis nutur sapa kita hu ing ma nutur fi kitab syukri ing dalam kitab nerangake syukur membayanil khairati nyatane penjelasan pira-pira kebagusan wa tafsili darajatin ni'ami lan rinci tingkat-tingkat kenikmatan wal qadru utawi ukuran asyal mukni'u kang nyukupi al mukni'u kang nyukupi fihi ing dalem mal wa hiya qadrul mukni iku anna maksudul aqyasi sak temene maksude sak temene tujuane wong-wong pinter wa arbabil basairi lan wong kang padha duweni peningal ati saadatul akhirati iku bejone akhirat kabejan akhirat kebahagiaan akhirat allati hiya kang utawi saadatul akhirah iku annaimu kenikmatan adaimu kang langgeng wal mulkulan kekuasaan al muqimu kang langgeng kang lestari wal qasdu tawi kang dimaksang dadi tujuan
walastu ila hada utawi tujuan ila hada maring iki sa'atul akhirah ila hada maring iki sa'atul akhirah takbul kirami iku dadi kebiasaane wong-wong mulya wal aksiasilan wong-wong cerdas intilah krana ditakonake li Rasulillah maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sinten iku akramun nasi paling mulyane para manungsa wa abyasum lan paling cerdas paling pinterin nas faqala mongko jawab sapa nabi aksaruhum lil mauti utawi man iku aksaruhum akeh-akeh nas lil mauti maring mati apane dikron oleh eling wa asaduhum lan paling bangetin nas lahum maring maut apane istidadan apane persiapane wa hadhihi sa'adatu utawi iki kebahagiaan akhirat mau iku la tunalula bisa diperkoleh apa hadhihi sa'adah illa bisalasi wasailah kejaba kelawan telu pira-pira lantaran 3 sarana di dunia ing dalem dunya wahya utawi salasu wasail iku al-fadhailu pira-pira keutamaan an-nafsiyah tukang bangsa ati kal ilmi kaya ilmu wa husnil khuluqi lan baguse budi pekerti wal fadhailu lan pira-pira keutamaan al-badaniyah tukang bangsa raga jasad kasihati kaya kesehatan keselamati lan selamat wal fadhailu lan keutamaan al-kharijah tukang metu kang ana njaba ora metu kan kon jero metu al-kharijah tukang ana njaba anil badani saking badan kalmali kaya bondo wasairil asbabi lan sekarine sebab-sebab kita sedang membahas tema baru apa? Madhil mal wal jam'i bainahu wa bainadzam. Harta yang tercela, ada yang terpuji, dan bagaimana memandang memilah-milih mana yang tercela dan mana yang terpuji. Allah sendiri itu dalam beberapa ayat menyebut harta itu dengan sebutan yang positif. Tadi contohnya kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khaira al-wasiyatu lil walidaini wal aqrabin. Diwajibkan atas salah seorang dari kalian yang mau mati punya harta wajib wasiat kepada orang tua dan kerabat. In taraka khaira, kata khaira ditafsirkan sebagai mal, harta, berarti positif. Harta disebut Allah sebagai khair, kebaikan. Kata Nabi, sebaik-baik nikma al-malu sholihu lirrajuli sholih. Harta baik di tangan orang baik. Hadis-hadis banyak sekali memuji perbuatan sedekah. Hadis-hadis memuji atau mengakukan haji, pahalanya haji. Ini berarti dukungan kepada perbuatan sedekah dan haji yang hanya bisa dicapai kalau punya harta. Ya. Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Haji yang mabrur tidak ada balasan kecuali surga. Nah, supaya haji duit berarti piye? Harta ini diperlukan. Berarti sarana berhaji. Nah, ini berarti baik sedekah juga. Nah, wa yastakhrijakan jahuma rahmatan mir rabbik. Ini kisah mengenai Nabiullah Khadir dengan Nabi Musa. Singkat cerita, Nabi Musa itu pernah
suatu saat merasa menjadi alim tanpa tanding, gak ono saingane. Tapi ditegur oleh Allah, tidak sah, masih ada yang lebih alim. Oh kalau begitu tunjukkanlah daku wahai Allah, saya akan berguru kepadanya. Singkat cerita ketemu, soal pencariannya wis butuh episode tersendiri. Wis ketemu, barang ketemu niat berguru diterima. Nabi Musa berguru kepada Nabi Khidir. Tapi sudah dipesan, kamu boleh berguru kepadaku, tapi jangan banyak tanya. Nggih, siap. Kejadian pertama, naik kapal. Kapalnya dilubangi Nabi Khidir. Padahal ini mereka berdua itu nunut. Nabi Musa tidak tahan, penasaran. Akhirnya tanya, kita ini sudah dapat tumpangan kapal, malah kapalnya jenengan rusak. Pripun lah Pak Guru? Saya kan tak kandani, ojo takok. Oh nggih ding gitu. Terus jalan lagi. Ketemu bocah cilik dolanan karo liyane, diparani langsung ditekek mati cah cilik oleh Nabi Khidir. Nabi Musa plongo lho. Murah tanggung-tanggung jadi dipateni. Kan wis tak kandhani. Karek siji lho kesempatan kamu, kalau tanya lagi pulang sana boyong. Terakhir masuk kampung, minta makan, tidak diberi makan. Ya diusir-usir. Ini dua Nabi Khidir sama Nabi Musa masuk kampung, minta diberi makan, tidak diberi makan, malah diejek, dihina, diusir-usir. Ya terus keluar. Sesaat sebelum keluar dari kampung itu melihat ada tembok mau roboh. Oleh Nabi Khidir tembok mau roboh ini langsung disurung, ditegakkan. Jari Nabi Musa dengaren apian. Dia mau bocori kapal rusak, nekek bocah cilik yo mateni. Sing iki tembok apeh ambruk kok didedekno. Nabi Musa peroleh dengaren metu apiane. Saya tak tanglet niki gini yo. Sudah terakhir ini tadi, kesempatan kamu sudah habis berguru kepadaku. Jadi pulanglah. Sebelum pulang saya terangkan dulu kenapa kapal saya bocori. Kapal saya bocori karena di depan itu ada bajak laut, ada perompak. Kalau kapal ini baik dan sehat, maka kapal ini akan dirampas, kita akan dibuang ke laut. Makanya saya bocori, saya cacat supaya nanti tidak dirampas. Tenangkan tadi kita melewati bajak laut. Nggih. Nah, terus anak kecil yang tak tekek, tak bunuh. Itu anak kecil ini saya bunuh karena dia itu nanti kalau besar melawan kedua orang tuanya, membunuh kedua. Sebelum membunuh orang tuanya, tak bunuh dulu ini anak kecil. Oh iya, nggih. Yang ketiga yang dikutip di sini. Anak kecil tembok sing mau kowe ngelokno aku dengaran apian. Tembok itu, di bawah tembok yang mau roboh itu tersimpan harta karun. Harta karun milik dua orang anak kecil. Jadi orang tuanya itu orang solih. Masyarakatnya rese, jahat. Jadi hartanya supaya selamat tidak dirampok oleh masyarakatnya disimpan di bawah tembok, disimpan di dalam tanah. Tanahnya didirikan di atasnya tembok dan tidak terdeteksi, ini dikaburkan gitu. Nah, temboknya kan mau roboh. Kalau temboknya roboh, harta ini ketahuan masyarakat, dikeroyok. Anak kandung ini tadi nanti tidak bisa memanfaatkan. Wa yastakhrija kanzahuma rahmatan mir rabbik. Jadi supaya anak ini kelak bisa membongkar harta peninggalan orang tuanya. Wes paham saya. Wes mulai karena itu. Wa yumditkum, Allah lagi wa yumditkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin
wa jalakum anharo. Ini semua kebaikan-kebaikan harta. Sekarang Kanjeng Nabi apa? Kadal, ojo kadal ya. Kadal fakru ayakuna kufra. Ojo diwalik, kadal kufru ayakuna fakra. Orang fakir itu bisa, orang fakir itu nyaris menjadi kafir kalau tidak hati-hati. Kesimpulannya ini memuji harta. Neng begini. Nah, ini catatannya Imam Ghazali. Kamu tidak akan bisa memilah-milah harta yang terpuji dan mana harta yang tercela. Tidak akan bisa kamu kalau belum tahu satu, hikmahnya harta. Allah menciptakan harta ini hikmahnya apa? Maksud diciptakannya harta itu apa? Bahaya-bahayanya harta itu apa saja? Kalau ini belum kamu ketahui, kamu tidak akan bisa menentukan ini terpuji, ini tercela. Oleh karena itu, ya, kita baru tahu kalau itu bahasa itu. Nah, artinya apa? Harta itu netral. Itu harta itu netral. Atau kalau berarti bebas nilai, tidak baik juga tidak buruk, bisa begitu. Bisa juga harta ini ya mengandung kebaikan sekaligus keburukan. Ya sudah, karek kowe milih ndi. Harta itu bebas, tidak tanpa nilai baik, tanpa nilai buruk. Apa harta ini sekaligus mengandung, memuat nilai baik dan buruk? Kowe milih ndi secara kira-kira cocok ndi? Harta ini tanpa tidak bernilai baik, tidak bernilai buruk, ataukah harta ini mengandung kebaikan, mengandung keburukan? Ini gak penting ini. Pokoknya harta ini tidak baik seluruhnya, juga tidak buruk seluruhnya. Tergantung ya. Tergantungnya apa? Ya nanti disebutkan tujuannya untuk apa. Nah, yang seperti ini ya berarti suatu saat harta itu terpuji. Harta yang sama saat lain tercela. Podo-podo punya uang 1 juta, 1 juta ini bisa terpuji. Setelah saya belanjakan, saya tasarufkan, 1 juta ini jatuh ke tangan sampean. Ketika saya masih di saya terpuji. Setelah saya belanjakan sampean terima, malah berubah tercela. Bisa jadi. Atau sebaliknya, di tangan sampean tercela, di tangan saya terpuji. Pokoknya sing aku terpuji kabeh, ini tercela bagian. Nah, itu kata Imam Ghazali sebetulnya sudah saya sebutkan dalam kitab Syukri. Juz piro itu? Juz loro itu tuh. Kitab Syukri apa juz ikilah telu lah. Dulu sudah pernah belum ya? Juz 2 ya, kitab Syukri. Kita lompati juz 2. Nah, rapopo, jarene sudah saya sebutkan. Nggih Mbah Ghazali mangke kula padosi. Nah, apa kalau ingin tahu detail di kitab Syukri di jilid 2 itu? Dadak larat ngongak kono ndak Al-Qadrul Mu'ni. Sekarang kesimpulan dari sana kitab Syukri itu apa? Bahwa tujuan atau obsesi visi orang-orang pandai, orang cerdas, orang yang punya mata batin itu apa sih visi kehidupannya? Sa'adatul akhirah, kebahagiaan di akhirat. Kenapa kebahagiaan di akhirat? Karena kebahagiaan akhirat itu abadi, kekal, lestari. Jadi orang yang berorientasi apa saja itu yang dihubungkan dengan pemikiran sadatul akhirah itu berarti orang cerdas. Nabi ditanya man akramun nasi wa aqyasun,
orang paling mulia dan paling cerdas itu siapa wahai baginda? Dijawab, aktaruhum lil mauti dzikra, yang paling banyak mengingat kematian. Semakin ingat mati semakin mulia. Wa asyadduhum lahu istidadan, yang paling siap. Eling tok ora siap lha apa? Yang paling siap mati itu orang paling baik. Nah, untuk mencapai kebahagiaan itu tidak lepas dari perkara tiga. Harus punya tiga sarana. Sarana pertama itu kemuliaan dalam hati. Jadi kemuliaan yang sifatnya hati. Misalnya ilmu, akhlak mulia, itu tidak tampak kemuliaan ini. Ya, kita butuh ilmu, butuh akhlak sebagai bekal dalam sebagai bekal di hati kita. Yang kedua yaitu sarana yang sifatnya raga. Dia badan kita apa? Sehat, selamat itu. Kita tidak bisa beribadah kalau tidak sehat, tidak selamat itu. Tidak bisa bahagia di akhirat. Meskipun hatinya mulia, ilmunya banyak. Nah, jadi pertama fadhailun nafsiyah, yang kedua fadhailul badaniyah, kesehatan, keselamatan. Yang ketiga al-fadhailul kharijah anil badan, yaitu sarana di luar tubuh kita. Tidak ada dalam hati, tidak di tubuh kita, tapi di luar, eksternal berarti. Apa? Ya, ini ya harta itu. Harta dan sejenisnya. Jadi harta ini di luar badan kita perlukan, ya, kita perlukan untuk mendukung yang pertama, yang kedua dan pertama tadi. Tapi Imam Ghazali membuat ranking dari tiga kebutuhan, tiga sarana yang dibutuhkan untuk bahagia akhirat. Tiga sarana ini level tertingginya adalah yang bersifat nafsiyah, ada di hati. Berarti paling mulia itu yang sifatnya hati, berarti ilmu, akhlak gitu, tertinggi, status mulia. Kemudian yang bersifat badan, raga, kesehatan tadi ya, selamatan. Dan yang paling rendah nilainya itu yang eksternal tadi, yakni harta itu. Harta itu nanti ada, tidak hanya uang saja ya, gitu, tadi macam-macam lah nanti. Jadi waktu ini wis entek, wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.